Tini hingka hingke horo bo kaham khe ma thuliya, kirimani sida haino ma rwngsuka. Yang doga bwkhago nahar naikha hingke jemon borok bachajak hai chini tongsu, ekdom mwktwi bo thangliya, kiri suka miya kwthwi o thang phaikha bo kaham khe ba. Kirimani sida kisa phano mwktwi ma kwlai sa thangliya, ma rwngsuka kirimani hopung. Tai thui si manliya tini hopung. Khe tabuk khe kisa thuna muchungma hai, muchungma hai tongkha hingke thuna muchungma hai phano ma thuya, tamo sanai tabuk hingka hingke ha khochaigena, ha khochbani pore hingka hingke nok rok lephagena kisa hingke ang tuition to pori paikha hingke tabuk ha khochaina hanani hinwi tongo. Ha to khochai maya, amono khochari sinai. Tamo hwnmale ani yakung kaisa wngkha kha thutai se waisini yakung se yasku blap sa kagwi thangkha, thwibo phai tongkha ho ho. Hingke kama to kaksuya bo phari thangkha, lupa lupa wng tongkha yasku hingka hingke sida durungmani bo bandage khai mana sio. Tabuk hingke haiphano twrwk twrwk khe thangwi ang ha nahar phainai nok lephanani bagwi. O yasku kisa thutaima bo kaksinai no hwn tongo, thwibo phaikha aswkno. Hingke haiphano tabuk hingka khe ha to nok lephana bagwi to abo to naharma phaisinai. Thuna muchungmani hai sida ma rwngsuka, mokol bo haino duro duro wng tongbaikha. Thuna muchungmani aswk khe ma thuya wng tongkha. Tai tini to rest tongla, horo diporo phano thuisino. Aphuru diporo hingka da tukui muchung hingke tai manai aphuru thuisina hwn tongo. Tabuk hingke ang ha nahar phaigena. Tabuk ang nok lephanani ha bo twi haikha, gana o bo twi najak. Tabuk nokha lephagena ang. Ha bo ang khe to ha twi liya, amano twi twi haikha, abo khe baksa pai, ang khe pas pai, ang khe ba ulta ang se pai nango, ang khe pas paiya, ama se ma twi sio. Tabuk ang nok lephanai, nokha lephai digena nok bising khe to khwna lephasinai, tabuk nokha lephanai. Iko ang nok rok wak rok lephai paibaikha, tabuk hingka hingke mamui songnani, kakumuk songnani, kakumuk tanani iko sorta surta najak ta kakumuk tanai ang. Tabuk diponi chamung hingka hingke kakumuk aondro thokrwi aondro chanai. Hingke tai mungsa hingka hingke elengsa, babu hingka hingke jal bunani thang tongo, elengsa bai a chanani. Omo diponi chamung tabuk swlamjaknai. Hingke hingke omono ang tabuk tanai kakumuk kolok jatno aondro chana bagwi. Tabuk hingka hingke somar nai tongo, eko risum swkang somar rwkha. Er pore hingka hingke tabuk piyaj somar rwnai, piyaj somar rwi kisa kathi nai kornai. Tabuk kathi nawi ama ki kornai nai tongo, eko kathi nai korkha, hingke tabuk hingka hingke kakumuk kisa nai kebo. Tabuk khe kakumuk kisa nai tongkha bo tabuk. Eko tabuk kakumuk kisa yak lero, khasa khainiya. Mai khwina laikha chwng bwsa bai kwnwi chalaina hwnwi. Bwsa khe yak suna thango phaiya ko. Omo hingka hingke elengsa bai a songjak, hingka hingke omo khe kakumuk aondro thokrwi songjak. Omo khe a bwtwi hingke tai piyaj bo raina kha. Tabuk diponi chamung chwng tabuk bwsa bai kwnwi mai cha. Akhe thuya koi bachai paiwi tukui takai paikha, tabuk hingka hingke dukan bwkhak kisa thangwi berai naigina. Dukan tam tam kiting rok phalwi tong nai naigina. Yango hingka khe yakung sui tongo, thwnglai bini hari ko chwrai mangnwi rok. No soitan khabai mani, soitan khabai mani, school kwrwi hingka hingke borok aswk khe tonghorjago, tai sana motom kwrwi. Haino mirik laiwi tonglaio, thwnglaio, tamo guru gara guru gara khai khapum laio, tai sana se motom mwkhra salangya hai, haino sida yang waisa yang waisa hai guru gara guru gara khe haino khapum lai thwnglai mani se. Kok bo khwnaya gwja o chwrai rok. Dukani kiphil phailaikha, bwsa bai kene, ang bwsa tam pai twi phai kene riko. Kiphil bo chai phai, ang khe char tiya bo nwng bai chanai hwnwi bo ang char tiya twi bo. Iko nari ko yango bura phai tongo. Bini pat nukha nari ko, bwswk naithok kahama. Bo ano nukya balo swk ano kharang kahani ang loge loge rikha hai bo tabo. Hingke chwng tabuk hingka hingke iko nok bwkhak khe phaising khe himwi tonglaio. Iko chwrai rok bo dak tongo. Iko bo ani kisa kok sarana da hinwi tongo. Nukya bwkha bwlai hingke khatangjagwi tongdi kha ta bobo. Ano. Emang, emang to, ma, tam sakhe pung tam jani emang, emang hin thangkha saisi maliya chwrai rok sakhe dagari jaka. Bo hingka hingke bo ayang sakhe thangkha dadu. Omo hingka hingke dadu se dadu. Bwswk are Amitabh Bachchan hai khe sakhe cha tong bo tabuk. Amitabh Bachchan Amitabh phang la. Amra khe khe ko kwthalai, kok kwthalai o walai hai pring parang hai hai lai tonglai borok. Sida mar mar khlai. O jaga hingka hingke o a o baji agwi songjak o a hingka hingke o jaga o hingka hingke phen bwtwi kwrak no sugwi gura khai rijak o jaga o. Tabuk hingka hingke bwtwi tei kisa tongkho ranani aswk ransukya kho. Tabuk se sok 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 khe kuru tongkho bwtwi tei kisa rankha hingke hingke e takari o kasing mosola bubar da hin bwlai da hin abo samaya boso boso ni kholti hijak omono rinai tei kisa rankha hingke omo khichani. Ang jotono no tabuk hingka hingke ang thwi bachadrop tabuk hingke brush khainai tongo. Brush khainani hinwi bathroom o hapjak. Suman bo kisa sal chugui sanjaoka, oro beng din hinwi thujaoka tini bo. Ang brush khlai hwnkha khe norok bai malai hinani kaisa. Omo twma yong norok se sini bai, o yong hwnkha hwnkhe yong sima po o yong ni bumung. Omo hwnkha hwnkhe buini colour, bini colour tangwi omo hai ani bwsa se nahani bono colour bomo hai khe naithok khe khairikha. O yong ni bumung hwnkha hwnkhe yong sima yong, o yong sima ni mung twi gan tamni rwchapjak, obo tang rwchapna rwngliya. Haiphano ang oro rwchabwi de mano kisa chesta khainai ano o yong sima tamjani barini sobai tamjani hwnkha hwnkhe yong sima mwsa naithokmani phu. Hwnkhe ang khe to rwchapna hwnkhe kwna o nail polish rokno saya yong simani yasku rogo phuri rwna phu ani bwsabo. Mwrwgwi tongo na. Khwna hwnwi yong sima, yong sima, o yong ni bumung se. Yong ustai sima. Bo sida sisi do abo da yong sima ni. Bono hwnna hani bono se bo nail polish rok khe rwui. Bo khorogo se nail polish ri tongo bo yong sima no. Jikhe naithok naithok khe hai sida saruna bagwi bo thas khai tongo. Yong sima po. Tamjani bangdrung rok pho, ako rok pho. Bangdrung ya, omo yong sima sipu yong sima. Bono bo hai tamo, bono nail polish rok phurwi ma tongkha, hasiro sadugwi bono, boni kanya kwtal hai khe ne. Yong sima no bo.